Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ӗҫлеттеретӗн пулсан тӳле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе иртнӗ ларура ӗҫлекенсем умӗнчи парӑмсемпе талмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗ тӗплӗ пултӑр. Канаш хулинче нумай хваттерлӗ ҫуртсене мӗнле юсаҫҫӗ? Чӑваш пикисем тӗлӗнтереҫҫӗ. Наталья Хлёсткина тӗнче чемпионатне кайма хатӗрленет. Ирина Юманова Ҫӗпӗр марафонӗнче ҫӗнтерет. Парӑма вӑхӑтра тӳлесе татмалла ӗҫ укҫи пирки калас пулсан, парӑмсем пачах та пулмалла мар. Предприятисенче вӑй хуракансене вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсене тата парӑмсене пӗтермелли майсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри ӗҫ укҫи парӑмӗ 190 миллион тенкӗ сахалланнӑ. Анчах 20 предприятире тепӗр 100 миллиона яхӑн тӳлесе татман. 2 000 ҫурӑ ҫын шалӑва туллин илмен. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн транспорт тытӑмӗнче вӑй хурать. Парӑмҫӑсен шутӗнче ытларах панкрута тухнӑ компанисем. Чӑвашавтодорти 830 ӗҫчене 52 миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва тимлӗхрен ямалла мар терӗ. Ҫынсене хӑҫан шалӑва тӳлесе татма пултарнине тӳррӗн каламалла. Чӑвашавтотрансӑн ҫӗртме уйӑхӗнче 10 миллиона яхӑн парӑм пухӑннӑ. Транспортпа ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, предприятире тӑрӑшакан ҫын шутне чакараҫҫӗ. Ку администраци пайӗсене ытларах пырса тивет. Авӑн пуҫламӑшӗ тӗлне Чӑвашавтотрансра 750 ӗҫчен ҫеҫ хӑварӗҫ. Ку эрнере парӑма тӳлесе татмалла. Вырӑнсӑр юлнисене ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсем ҫӗнӗ ӗҫ тупма пулӑшӗҫ. Ӗҫ укҫине пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре мӗнле тӳленине патшалӑх инспекцийӗ тишкернӗ. 130 тӗрӗслевре 550 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ӗҫ саккунӗсене пӑснӑшӑн пин ытла ертӳҫӗпе усламҫӑна административлӑ яваплӑх тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ҫыхӑннӑ программа пулӑшнипе республикӑра ҫулсеренех вун-вун ҫурт ҫӗнелет. Кӑҫал кӑна Канашра 20 ытла ҫуртра тӗп юсав иртмелле. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе паллашма эпир Канаша ҫитсе килтӗмӗр. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт тӑрри чӗр нуша кӑтартнӑ вӗсене. Кӗркунне-ҫуркунне шӑпӑртатса шыв юхнӑ, ҫавна май стенасем кӑвакарнӑ, тулаш енчен те ҫурт хавшама ӗлкӗрнӗ. Текех ӗнтӗ канашсене йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк та, лӳшкекен ҫумӑр та хӑратмӗ. Паян-ыран кунта ҫӗнӗ ҫивитти пулӗ. Ӗҫсене тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул план тӑрӑх 273 ҫуртра пирӗн республикипелен тӗп юсав ӗҫӗсем нумай хутлӑ ҫуртсенче иртмелле. Канаш хулинче илсессӗн 24 ҫуртра ремонтсем тумалла. Ытларах вӗсем пӳрт тӑррисене витеҫҫӗ. Ӗҫ пӗр пек кал-кал пырасси вара хваттер хуҫисенчен те чылай килет. Ытларах чухне харпӑрлӑх хуҫисем строительсене кӗртмеҫҫӗ, ҫавна май ӗҫ тытӑнса тӑрать. Кун пек крыша тунӑ чухне ӗнтӗ ун пек япаласем ҫук. Халӑх ӑнланать, вӗсем ку ремонта ӗнтӗ чылайранпа кӗтсе пурӑннӑ пулнӑ. И ҫавӑнпа вӗсем кунта эпир килсе ӗҫленӗшӗн пурте хавас, пурте хӗпӗртеҫҫӗ. И пирӗн ҫынсем те ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, эпир пурте пӗрле тӑрӑшатпӑр. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче сыхланмалӑх пирӗн специально хальхи вӑхӑтра туса кӑлараҫҫӗ пленкӑсем, паризоляци тепӗр ӑна. И ҫавсемпе ӗнтӗ хуплакаласа ҫумӑрсенчен эпир сыхланкалатпӑр. Ҫивитти пахалӑхӗ вара никама та иккӗлентермелле мар. Малтанах хӑмасене ятарлӑ шӗвекре тытаҫҫӗ. Вӑл пушарпа ҫыхӑннӑ инкек-синкекрен тата шӗкӗ ҫиесрен хӑтарӗ. Пушкин урамӗнче вырнаҫнӑ 54-мӗш ҫурта 60 ҫул каялла хӑпартнӑ. Апла пулин те ҫынсем пуҫ усмаҫҫӗ. Ҫивитти улӑштарсан пурӑнӑпӑр-ха теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре вӑйлӑ аталанакан ҫурт-йӗр хӑпартакан организаци чылай. Вӗсен йышӗнче 25 ҫул ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерекен ТУС компани. Ҫак пулӑмпа ҫурт-йӗр купалас ӗҫре тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Республикӑри строительство тытӑмӗнче 3000 ытла организаци ӗҫлет. Вӗсенче 30 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Енре пурӑнмалли условисене лайӑхлатас енӗпе ӗҫлекен патшалӑх программисем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн 2013-мӗш ҫултан пуҫласа 2017-мӗш ҫулӑн авӑн уйӑхӗччен 13 000 ытла ҫынна хӑтлӑ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫак программӑпах виҫҫӗре яхӑн ҫурта ишмелле, вӗсен вырӑнне ҫӗнни тумалла. Тӗп хуламӑрти университет микрорайон хӑтлӑлӑхӗпе илемлӗхӗшӗн ТУС организаци яваплӑ. Михаил Игнатьев 25 ҫул тӑрӑшуллӑ ӗҫлекен компание саламланӑ май ҫынсене эсир хваттерпе ҫеҫ мар, хӑтлӑ тавралӑх та туса паратӑр тесе палӑртрӗ. Строительство тытӑмӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене хисеплӗ ятсем, тав хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Сусӑр ҫынсене пурӑнма меллӗ пултӑр, вӗсем культура, спорт, медицина учрежденийӗсен пулӑшӑвӗпе сыввисемпе тан усӑ курччӑр. Лавккасене те ирӗклӗнех кӗрсе ҫӳреччӗр. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе ҫӗршывра 2011 ҫулта Хӑтлӑ тавралӑх программа йышӑннӑ. Вӑл пулӑшнипе сусӑрсен пурнӑҫӗ самай ҫӑмӑлланнӑ. Сусӑрсене пур енлӗ пулӑшма тӑрӑшмалла. Лавккасен тата суту-илӳ центрӗсен алӑкӗсем умӗнче ятарлӑ пускӑчсем пулмалла. Автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем, пандуссем тата куҫ курманнисем валли ятарлӑ пӗлтерӳсем, тактильлӗ плиткӑсем вырнаҫтармалла. Паян Шупашкарти чылай урамра ҫул юсаҫҫӗ. Акӑ Ленинла Комсомол урамӗнчен пуҫласа трактор тӑвакансен урамне ҫитиччен пыракан ҫула ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта ача пахчи е гимнази патне ҫитес тесен костыльпе ҫӳрекенсем сарлака картлашкасем тӑрӑх, кӳмепе куҫса ҫӳрекенсем ҫакӑнтах явӑнакан яка ҫул тӑрӑх кайма пултараҫҫӗ. Очень большой-большой. Пурне те ҫак ҫулшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Ачасене халь 46-мӗш шкула та хӑвӑрт ҫитме пулать. 77-мӗш садике те. Инҫетрен килетӗп те, тӗлӗнетӗп, питӗ лайӑх. Коляскӑпа хӑпарма та халӗ ҫӑмӑл. Аслӑ ҫул урлӑ каҫас текеннисем валли каҫӑсем умӗнчи чулсене илсе ҫӑмӑллӑн ярӑнса анмалли вырӑнсем туса хурӗҫ. Автомашина зебра умӗн хӑвӑртлӑхне чакартӑр тесе мӑкӑрӑлчӑксем тунӑ. Ремонт участокӗ. Юсав ӗҫӗсем Ленинла Комсомол урамӗнчен пуҫласа трактор тӑвакансен проспекчӗччен пыраҫҫӗ. 720 метр тӑсӑлать ку ҫул. Ҫакӑн пекех хӗрӳ ӗҫлесен тунтикунччен вӗҫлемелле. Ӗҫсем вӗҫленсен кунта тата та лайӑхрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ ҫул-йӗр тӑвакансем. Малашне сусӑрсемшӗн меллӗ вырӑнсем тата та нумайрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси, иртен-ҫӳрен вырӑнсене тирпей-илем кӗртесси малти вырӑнта пулмалла. Кун пирки паян хула администрацийӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Уважаемые коллеги. Шупашкар пӗр вырӑнта тӑмасть, ҫӗнелет, аталанать. Архитектура сӑн-сӑпачӗ те улшӑнсах пырать. Йӗри-тавра ҫӗнӗ ҫуртсем тӳпенелле кармашаҫҫӗ, кивелсе юрӑхсӑра тухнисене хӑтлӑх кӗртес тӗлӗшпе те ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӑл шутра нумай хваттерлӗ ҫуртсен пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ вырӑнӗсене те. Анчах та ку шухӑшпа пурте килӗшмеҫҫӗ. Ҫапла лавкка хуҫисем юсав ӗҫӗсене ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракан компани ӗҫченӗсем пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Суд урлӑ тавлашакансем те ҫук мар. Пушӑ вӑхӑта пирӗнтен кашниех хӑй пӳлнӗ пек ирттерет. Пӗрисем сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулсан, теприсем эрех кӗленчипе. Барсемпе каҫхи клубсене ҫӳренине, паллах, питӗ япӑх пулӑм тееймӗн. Саккуна ҫеҫ пӑсмалла мар. Канмалли кунсенче ир-ирех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти халӑх йышлӑн ҫӳрекен вырӑнсене ҫитсе килчӗ. Чылай преступлени эрех-сӑра ӗҫнипе пулать. Ӳсӗр ҫын час-часах тӗрлӗ пӑтӑрмаха лексе хӑйне те, таврари ҫынсене те сиен кӳме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене пӗтермелли пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӑтӑшах аса илтерет. Атӑл шывӗн Мускав ҫыранӗнче лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫӗрле ӗҫлекен суту-илӳ вырӑнӗсем хупӑ. Юханшыв хӗррипе темиҫе ҫын кӑна уҫӑлса ҫӳрет. Паблик паб ҫумӗнче вара халӑх йышлӑрах. Йӗркене пӑсакансем ҫук, ҫӳп-ҫап ҫеҫ куҫа тӑрӑнать. Ҫурҫӗр пасарӗнче те черкке тытакансем курӑнмаҫҫӗ. Ытти чухне ирчченех ӗҫленӗ ларексем ку хутӗнче хупӑ. Тепӗр чарӑну ҫамрӑксем юратакан Тройка клуб. Кунта пурнӑҫ кӗрлет. Эрех-сӑра тутаннисем те сахал мар. Хирӗҫекенсем е ҫапӑҫакансем вара тӗл пулмарӗҫ. Полици ӗҫченӗсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче йӗркене пӑсакансене тытса чармарӗҫ. Эппин, халӑх, пӗтӗмӗшле илсен, хӑйне тытма пӗлет. Йӗрке хуралӗсем те профилактика енӗпе тивӗҫлӗ ӗҫлени курӑнать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Выляма кирлӗ мар, ӑс-тӑна хавшатакан астармӑш вӑйӑсене йӗркеленӗшӗн Канаш хулинче икӗ ҫынна тытса айӑпланӑ. Ҫулталӑк ҫурра миллион ҫурра яхӑн тенкӗ пуҫтарнӑ ҫынсем тӗлӗшпе пуҫиле ӗҫне пуҫарнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, Канаш хулинче 2016 ҫулхи январьтен пуҫласа 2017 ҫулхи мартӑн вунтӑваттӑмӗшӗччен 39 ҫулхи арҫын паллакан 40 ҫулхи хӗрарӑмпа астармӑш вӑйӑ салонӗ йӗркеленӗ. Ҫак салонта вунӑ вӑйӑ автомачӗ тата пилӗк компьютер тунӑ пулнӑ. Вӗсем интернет урлӑ ӗҫленӗ. Ҫапла вара айӑпланакансем саккуна хирӗҫ пӗр миллион та 400 пин тенке яхӑн тупӑш илнӗ. Следовательсен ходатайствипе Суд айӑпланакансен валли килте арест йышӑннӑ. Вӗсен Volkswagen машини ҫине 314 пин тенки ҫине тата ҫӗр участокӗн пайӗ ҫине арест хунӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма Канаш район судне янӑ. Инкек тени урайӗнчех пулма пултарать, ҫавӑнпа та синкерлӗ лару-тӑруран тухмалли майсене маларах палӑртса хумалла. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫапла тума йыхравлать те. Ун юлашки тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн Ҫутҫанталӑк министерствине те сӑмах тиврӗ. Шыв хваттерти кранранах юхнине хула ҫыннисем хӑнӑхнӑ. Ҫутҫанталӑк пархатарӗ пӗр-пӗр кун ҫухалма пултарасси пирки нумайӑшӗ шутлама та пултармасть тен. Анчах федераци законӗ ҫирӗппӗн калать: синкерлӗ лару-тӑру пулсан халӑха тивӗҫтермелӗх шыв пухса хумалла. Ӑҫтан тупса ӑҫта тултармаллине кашни тӑрӑх хӑй суйлать. Шупашкар ҫыннисем валли ҫӗр айӗнчен тапса тӑракан шыв вырӑнне тахҫанах тупса палӑртнӑ. Вӑл Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче йӑлӑмра вырнаҫнӑ. Йывӑр килсен халӑха унти шывпа тивӗҫтермелле. Атӑл тӑрӑх хула еннелле пӑрӑхсем хывса. Хальччен кӑна тума укҫа тупӑнман. Ҫавӑнпа та ҫынсем патне шыва автомашинӑсемпе турттарса килмелле тенӗ. Анчах унти ҫул пачах хупӑ. Иртнӗ ҫуркунне халӑх фрончӗн хастарӗсем Йӑлӑмри вӑрманта сахал мар чӑрмав курнӑ. Резервный источниксем ӗҫлесех каяймасть, мӗншӗн тесен паян куртӑмӑр эпир унта пырса ҫитме ҫулсем те ҫук-ха. Но ӗҫӗсем пуҫланӑ ку енӗпе. Вӗсен ытларах вӑй хурса хӑвӑртрах профиль ведомствӑсем туса пӗтермелле ҫак резервный источниксене. Ҫут ҫанталӑк министерстви представителӗсем каланӑ тӑрӑх, кунта 5 ҫул кирлӗ пулать. Пире ку 5 ҫул нумай пек туйӑнать, ҫавӑнпа та эпир ку ситуацине контрольте тытса тӑратпӑр. 2 ҫул каялла вара Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнчи Тамакасси ял таврашӗнче талӑкне 4000 кубла метр шывпа тивӗҫтермелӗх вырӑн тупнӑ. Ҫӗре хӑш вырӑнта чавса шӑтармаллине те ятарлӑ юпасемпе палӑртнӑ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑха тӗпчекенсем кун пирки министерствӑна пӗлтернӗ те ӗҫӗ вӗҫленнӗ. Пӗрремӗш этапне привоз недра тунӑ ӗнтӗ, вӗсем оценка тунӑ, мӗн чухлӗ шыв унта пуррине палӑртса хунӑ. Республика шучӗпе 5 ҫул хушшинче эпир проект тумалла, кайран ҫав скважинӑсене строить тумалла. Предварительно шутланӑ тӑрӑх проектировать тума 700 пин майлӑ каять, скважинӑсене строить туса хута яма 10 миллион таранчченех. 50 ҫул гидрологра тимленӗ Вячеслав Николаев вара тытман упа тирне сӳме сӗнмест. Тӑмакасси таврашӗнчи кӑкшӑмран шыва ӗҫмелӗх уҫлама юрамасть тет вӑл. Питукасси ҫӳп-ҫап купи тӗлӗнчен иртекен юхан шыва ҫумӑр тата каяш шывӗсем те юхса кӗреҫҫӗ. Ҫак 38 ҫухрӑм хушшинче унта пур гаражсем, какие-то мастерские, все. Унта бензин те, тем те маслисем юхаҫҫӗ. И тем более промышленный предприятисенчен тоже юхса тухать ҫавӑнтах. Синкерлӗ лару-тӑру ҫын кӑмӑлӗнчен килмест, унран ыйтса тӑмасть. Ҫавӑнпа та халӑх фрончӗн хастарӗсем те Ҫутҫанталӑк министерствине, сӑмахран, ӗҫ патне хӑвӑртрах куҫма йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Молокова, Александр Петров. Кӳршӗсем ҫӗр ӗҫлесе пилӗк авнӑ чухне Вӑрнарта пурӑнакан Владимир Савельев руль умне ларать. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл хӑй аллипе килте усӑ курмалли техника ӑсталать. Хальхинче мӗн пулса тухнине эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Ку техника ман лаша вырӑнне пӗлтерет Владимир Савельев. Лашана куллен тӑрантармалла пулсан шӳтлесе кун валли бензин ҫеҫ кирлӗ тет. Кустӑрмаллӑ пулӑшуҫӑсене ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ 90-мӗш ҫулсенче тума тытӑннӑ. Хӑйне валли ҫеҫ мар, юлташӗсемпе кӳршисене те килте ӑсталанӑ техникӑпа тивӗҫтерет. Килте ӗҫе тума пулӑшать, вутӑ хатӗрлен, утӑ хатӗрлен, хӑйӑр патне кайма, тӑм патне кайма килте кирлӗ япаласем унта-кунта. Двигатель Китай туса кӑларнӑ двигатель, ун хыҫҫӑн снегоход буранӑн вариаторӗ лартнӑ майлаштарса, унтан коробка ларать. Ну, унта любой коробка каять. Вӑрнар кулибине кустӑрмисене малтанах москвичине лартрӑм тет, кайран УАЗӑннипе улӑштарнӑ. Ҫапла темиҫе пуҫтарса сӳтсе тимӗр урапаллӑ тус меллӗрех те ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулса тухнӑ. Ҫывӑрнӑ чухнех пуҫа пырса кӗч памалла. Хама-хама ыйту парса выртап-ха. Тракторсем сухалаҫ, вӗсен тем чул ҫанта вӑйне парса сухалас пать, туртас пать, плуга алсем тормозит тӑваҫҫӗ. Хӑвӑртлӑхӗ пӗтет, вӑйӗ чакать теспе ӗнтӗ пӗр гусеница анчах туртма юлать. А шутларӑм, гусеница оборотне, скоростне пысӑклатсан пӗрне ҫаврӑнать вӗт терӗм. Чӑнах та ҫавӑн пек туса пӑхрӑм та рульсӗр-мӗнсӗр питӗ лайӑх итлет, ҫаврӑнать. Шкулсӑр пуҫне Владимир Савельев ниҫта та вӗренмен, нимӗнле схема, чертеж та кирлӗ мар ӑна. Пӗтӗмпех пуҫра тытать. Пӗр ӗҫлеме пуҫласан вара вӗҫне тухмасӑр чарӑнмасть. Ана сухаламалла, ҫӗрулми лартмалла-и, ӑна кӑлармалла. Савельевсен ҫемйинче пахчари мӗнпур ӗҫе ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗш техникӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Владимир Павлович вара малашне те ҫынсене хӑй ӑсталанӑ ӗҫӗсемпе тӗлӗнтересшӗн. Хальлӗхе мӗн пуласси вӑрттӑнлӑхра-ха кун пирки эсир наци телевиденине курсан пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Шупашкарта иртнӗ эрнере йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пулса иртрӗ. Унта пӗтӗмпе 50 регионтан пуҫтарӑннӑ 200 яхӑн спортсмен пуҫтарӑнчӗ. Пурте вӗсем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва каясшӑн, анчах та пурте лекеймеҫҫӗ. Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Арҫынсен ӑмӑртӑвӗнче Мускав ушкӑнӗ мала тухрӗ. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑнсене Питӗр тата Краснодар хулинчен килнӗ спортсменсем пайларӗҫ. Хӗрсен йышӗнче каллех Мускав спортсменӗсем пӗрремӗш вырӑнта. Иккӗмӗш Питӗр, виҫҫӗмӗш Мускав тӑрӑхӗсем. Чӑваш Ен спортсменӗсем те ӑнӑҫлӑ ӑмӑртрӗҫ. Пирӗн пухмачра пурӗ 8 медаль. Пӗрремӗш кунхине Яна Мохина виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗ, тепӗр кунхине вара Ирина Баймулкина 2 пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Кӑҫал та Раҫҫей чемпионӗ ята илме тивӗҫлӗ пулнине Наталья Хлёсткина 2 тӗслӗ ӑмӑртура мала тухса ылтӑн медалӗсемпе ҫирӗплетрӗ. Ҫак ҫӗнтерӳ 2 хут Европа чемпионӗ пулнӑ спортсмена тӗнче чемпионатне хутшӑнма ирӗк парать. Вӑл Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнчи чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пырать. Савӑнӑҫлӑ хыпар. Чӑваш спортсменӗ Ирина Юманова Ҫӗпӗр марафонӗнче мала тухнӑ. 42 ҫухрӑма та 195 метра вӑл 2 сехет те 39 минут та 20 ҫеккунтра парӑнтарнӑ. Омск хулинче иртекен Ҫӗпӗр марафонне пӗр сиктермесӗр 1990-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ҫулсеренех унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пырать. Кӑҫал тӗслӗхрен 5500 ытла спортсмен хӑй вӑйне тӗрӗсленӗ. Вӑл шутра Патӑрьел пике те Ирина Юманова. 30 градус шӑрӑхра пике 42 километр ытла дистанцие чи лайӑх кӑтартупа вӗҫленӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, вӑл ӑмӑртура кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.